Pamiarsa, pamargin penerapan protokol kesehatan ring perkantoran taler kabuatang pisan sakadi pamargin ring genah tiosan. Punika mawinan perkantoran wajib nyiagayang sarana prokes 3M tur nglaksanayang shift kerja. Manut Ketua Tim Penggerak PKK Kota Denpasar, Nyonya Seli Dharma Wijaya Mantra, pamargin protokol kesehatan ring perkantoran Kota Denpasar sampun mamargi becik. Sajeroning kawentenan dinas sampun kajangkepin antuk genah ngwajikin tangan. Tios punika, para pegawai kapatutang setata nganggen masker ring genah ipun makarya. Indike puniki taler kalaksanayang ring genah ayahan publik tiosan miwah pamargin acara ring wewidangan Pemkot Denpasar. Yening kapanggih pamurug prokes, kepala dinas ring instansi sane mapaiketan langsung kaicen teguran. Kalau untuk di lingkungan kerja itu sama saja ya, seperti di keluarga itu juga. Dan kalau dari pemerintah kota yang saya ketahui, itu di setiap dinas itu sudah menerapkan 3M itu. Dan di setiap dinas juga sudah disiapkan tempat mencuci tangan, jadi harus memakai masker. Jadi kalau sampai, apa, kemarin saya dengar juga dari Pak Wali bahwa kalau ada terjadi sesuatu pelanggaran 3M itu langsung kepala dinasnya yang akan kena teguran ya. Kemudian kalau setahu saya di Kota Denpasar itu untuk shift kerja juga sudah diperlakukan ya. Jadi melakukan aktivitas tetap, tapi shift untuk bekerja itu sudah dibagi ada dua shift. Jadi dari pagi, siang, siang, sore. Yadiastun prokes salami puniki sampun mamargi becik, paiketanipun nenten surud-surud ngelingang samian krama, mangda nenten ngluputang tur setata ngamargiang protokol kesehatan, anutin piteket ibu antuk nganggen masker, ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah, nyaga jarak miwah nenten mapupul. Ekayana, Bali TV.